Uras pel Minisguard, io sun il Mirco, ad oz vai denter auter per canera. Allu veis forsa pigliau in tic tema la mesjamna vargada. Da mez allas duas hai tuttenina tunau aschia cheu. Sirenas anti-bau ell'entira Svizra. Dapi gleiti 30 onns ston ins empruar ina ga ad onn, sch'ellas funcziuneschan insumma. Gie, saveis vus che dat differents alarms a tgei che fuss da far en in cass da prighel? Cheu la risposta. Igl ei empau in tun malemperneivel, mo tgei cletg udin nus buc aschi savens. Il tun dallas sirenas. Mintgamai l'emprema mesjamna dil favrer datti quei test il suentermiezgi. I va per controllar tut las siat megliotschen sirenas dalla Svizra. En situaziuns da prighel alarmeschan ellas ils habitonts. Ei dat dus differents tuns da sirenas. Ina gada igl alarm general cun in tun regular che va si e giu. Quel va mintgamai ina minuta cun denteren ina pausa da duas minutas. Ad igl alarm d'aua che tuna 12 gadas constant per 20 secundas cun denteren pausas da 10 secundas. Tut tenor tgei alarm ch'ins auda, eisi da reagar auter. Sch'ins auda igl alarm general, lu eisi immediat da tschentar en il radio. Adatg, adatg, privel general, adatg, adatg, dat lai bein. Adatg. Leu vegn getg tge che schabiau e tge ch'igl ei da far. Tge che ei impurtont ei d'informar ils vischins, perche buc mintga carstgaun auda igl alarm e certa glieud drova agid. Igl alarm d'aua vegn duvraus en loghens ch'ein pli bass ch'in lag da fermada. En cass ch'i dat il prighel ch'il mir havess da rumper, va igl alarm liber ed ils habitonts ston immediat bandunar il vitg ad ir all'altezia nua che l'aua po buc vitier. Detg cuort, in alarm dat il camond da tadlar radio e da s'informar tge che schabiau. A tgei fa sch'ins ei suords ad auda buca in alarm? Lu san segir ils vischins gidar. Els responsabel vulan proximamein era realisar in alarm per SMS a scret. Aber chi ein quels responsabels che smaccan al nuv e deciden cu las sirenas han da far canera? Sche tut las sirenas duein tibar, lu drovi ei che dà il camon. Savens ein quei responsabels tier la polizia ni tiels pumpiers. En marcaus pli gronds va quei sur ina centrala ed entras in clic el sistem da computer van las sirenas. Mo i dà era sirenas ch'ein pli veglias. Leu drovi aunc tgi che va sperasvi e smacca il nuv. E sche zatgei tuna, lu drovi ei zatgi che teidla e controllescha che las sirenas fetschien lur tibem. Quei ein savens persunas dalla protecziun civila ch'ein propi el liug e teidlan. Na, jeu sun buc vi da far in niev tun da sirenas, aber tenor mei astgessen quels pacific tunar in pau meglier, per exempel aschia cheu. Eh? Clar, fuss in tec da memia. Aber cun in sempel program ein fetg spert fatg ina canzun electronica. Lessens denton far quei professionalmein sc'in DJ, lu ei quei in toc pli cumplicau. Ad in dals pli enconuschents DJs muossa ussa a giuvens co quei va. Esser DJ, quei ei ozilgi ina professiun cun la quala ins sa fadiar raps. A sch'ins ha lu propi success, lu san ins dar concerts a metter si musica sigl entir mund. In exempel per in DJ cun success ei il hollandès Armin van Buuren. Ik vind het ontzettend Ed leuk. es propcha cool da pudair fer viedis intuorn il muond ed imprender a cugnuoscher nouva glieud e viv mia sömmi. Ma da l'otra vart eir da dir, eu fatsch propcha bger per quist sco. Hard voor werken. Pia, Armin van Buuren vegn da viver da sia lavur sco DJ, mo sco el han er auters quei siemi. Ed ord quei motiv ei Armin sedecidius da dar cuors da DJ. Je merkt ook gewoon dat er heel veel Eu vezz üna pruna talents cun bgeras dumandas, che là vulessi lura declarer. Ik denk, ja, als we dat gewoon gaan vertellen. A propi, igl interess ei cheu e las spetgas dils giuvens DJs ein grondas. Dus ik heb het gewoon eigenlijk helemaal verpest. Is in turnier, quei fuss propi grondius. Echt heel gaaf. Ik vind die beat Ei fetschent mes agens tracks. te maken. Jeu vi lu ver miu agen aeroplan. Perche gliez vai pli sempel sch'jeu hai da metter si musica sigl entir mund. Jeu prefereschel da sgular che da dir cun auto. Forsa che sgular cugl agen aeroplan pil mund entuorn ei buc aschi realistic. Mo tier Armin van Buuren ei funcziunau ed el ei in bien tip. Hoe word je Cu as dvainta ün bun DJ? La pü svelta via per avair success es da na simplamaing metter sü musica, dimpersè da fer egna musica, per exaimpel sün vos laptop o sül computer da vos bap. Of op je computer van je vader. Sa daco che schi bia persunas ein s'entupadas quest'jamna a Scuol per mirar sin quella candeila? Aschi interessanta ei quella lu tuttina buc. Quei che fascinescha els ei la isolaziun che tegn cau la pintga casa dalla candeila. Cun quei experiment less il cantun Grischun mussar con impurtont ch'igl ei d'isolar las casas. Üna tot normala chandaila veramaing e amo üna, però ellas sun eir duos s-chaudamaints, ün experimaint tot special a Scuol. Duos chamonignas da lain, cun aint duos chandailas, observà da la seguonda classa reala e da püs creschüts. Ir vaja per isolaziun, as proteger cunter il fraid. E tiraint mai chod. Allora non, allora non è fraid, allora non è chod. Poss mussar che tü hast in là? Il pullover, il t-shirt e una camisola. E la giacca bel grossa? Sì, con pennas. Entra las vossas s-charpas ed a fraid, ma schna, oi oi. I nun es chaud. Sco els duos sun eir las duos chamonignas fich differentas. Üna es colmat culla giacca chauda. Quella es isolada cun 24 centimeters. Tschella be güsta cun trais, simil sco la matta cullas fausas s-charpas e chi patisce il fraid. I sun güsta no la Graz e i naiva ed aint illa chamona cun paca isolaziun ed üna chandaila sco pigna esa 10,4 grads. In quella cun blera isolaziun ed eir üna chandaila sco pigna 24,5 grads. Plü chaud co pro blers a chasa. Also ed era fitg stutta, che questa è una grande differenza. Also ena vess pensà che dess proprio uschè una grande differenza, ma co ci par. Ma il prüm ha pensà, ha ün per grads più chauds sarai schon, ma ci dess uschè una differenza non hai schon a pensà. Impustüt be cun uschè una chandalina. Mo hai, es schon una differenza. Ir nu vaja per s-chaudar cun chandailas, il decisiv es l'isolaziun. Sco pro'ls uffants es eir pro las chasas quels culla giacca grossa han pü chaud e douvran eir damain energia. Del spargnar energia profitan blers. Tuots, impustüt la natüra, cha non dovrain aschi bler nuclear e far ner robas chi nun è bun per la natüra. E forsa spargner dapüs raps. Isch na s-choda forsa tuot a di, alura s'haja amo adüna fraid. Che non es bun né per noi né per las bestias né no. Ma ils raps. Spargn ils raps, quai è amo bun. Però es quai eir bun per la natüra, sche no spargnessan energia? Sì. Dai, dapü naiv. Cun isolar melder e spargnar energia nu dvantess il clima uschè chaud e naivess probabelmaing dapü. Spargnar energia nu's po be cun isolar chasas. Quia ün pêr cussagls. Stüder la glüm e verer gnü laschar ir tuot di la televisiun e sche robas halt picculezzas, ma ma pare fa schon era ora alch. Uschè simpel sco trar aint meglras s-charpas, isolar güda a s-chaudar. Fin als 10 da favrer as poi visitar quist experimaint a Scuol. Alla jacca cauda eis ei da tren sch'ins va a spass cul tgaun. Ascheina ei el Tadeus dalla Pologna. El mussa ins denton buc vida sia super jacca, plitost per quel che va a spass in lezza. Signur Tadeus Lubiasch dalla Pologna ha in animal da casa empau pli special, in stgirat. Tadeus ha giu anflau il stgirat digl uaul cu quel era pigns e persuls senza schanza da surviver. El ha priu a casa e marau dil stgirat e numnau el Pitek. El ei schi s'endisaus vi da mei, per part para el da tertgar che seigi ina plonta per reiver. Ed aschia ha Tadeus dapi dus onns buc mo in tgaun sco animal da casa, mobein in stgirat, il Pitek. Ed entrais van els bein savens a spass el parc. Sco sch'el Pitex savess buca la differenza denter in carstgaun ed ina plonta. Sch'el vuless, savess el perfin sgular cun quei aeroplan cheu. Anavé Pitek, questa oz buca far. Hey, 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 hey! Oh! Oh, buca spert! Oh! Woohoo! Oh, questa ei giu. Biala sera, ciao zusammen. Tschüss, Pitek. Juhu!